Dawno, dawno temu, za siedmioma lasami, za siedmioma rzekami, za siedmioma górami, żyła sobie dziewczynka, która miała prześliczny czepek z czerwonego aksamitu. Dlatego nazywano ją czerwonym kapturkiem. Wybrała się raz do chatki swojej babci. A że była głodna, przyłożyła babci powiek, polała keczupem i zjadła. Beknęła sobie leniwie i popiła babcię wodą ze studni. Gdy wyszła z chatki do lasu, wiecie, kogo zobaczyła? Myśliwego! O, jaki pyszny deser! Pomyślała, położyła na kapeluszu myśliwego kandyzowaną wisienkę i zatopiła w niego kły. No potem zaległa na polance i trawiła długo i szczęśliwie. Koniec! Czytał Karol Majer! Ha, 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 ha.